lokkaði bara fyrir og klárum og slengum við bara Bara nutta þetta eftir ekki, annað komið kúst eða eða svampi Arnar á að gera þetta, hann var ráðinn í þetta og tók við að tengdapappa sem pæp tengdapappa alltaf að gera þetta Já, þú getur því Þetta hörst þú minna að hafa bara að glista þetta Þetta var það að sjá hvað sem Hvað setur þú það? Á fjóra, setur þú á fjóra Á fjóra Á það fyrir bóm Skiptir stútin Já, Jektor hérna í enda sem dregur upp sápun og bónið Já Þetta er alveg magn Það Jektor Hún hefur það vikið frá og hann hefur það myndað hann frá Nei, þetta ekki að Það þetta svo bara að loka með þeirri, þú bara stofnarlega að sjá því, þarf að þurrkan eftir í dag Það þetta best að þurrka Þurrkan? Þetta best að þurrka, sko Já, já Hann koma svona Rópa Já Þetta ekki bóna bíl á fyrir enn tími Það svona Ég, þetta ekki hvernig dæmi Það sko, það Ef þú ert í áskrift Skáði sem er